Tänane teemapüstitus on väga intrigeeriv. Mis olendid tegelikkuses meie maailma valitsevad? Ma näitasin oma naisele Elon Muskiga intervjuud äkki aasta aega tagasi, kui ta oli Joe Rogani saates. Ja küsisin oma naiselt, et mis sa arvad, et see on maailma kõige rikkam mees? Ja mu naine vaatas teda ja lõpuks ütles, et see inimene on kahtlaselt inimese moodi. Ehk siis mu naisele jäi mulje, et Elon Musk on kahtlaselt inimese moodi olend. Aga kui me vaatame ka teisi tegelasi, et kes siin maailma valitsevad ja millised nad on. Näiteks ligi lausa pool Inglismaast kuulub Inglismaa kroonile, aga samas Inglismaa kuninglik perekond on seotud kõiksuguste maailma suurte äridega ja tegevustega ja raha trükkimisega ka loomulikult. Et neile kuulub selline varjatud võim üle maailma. Ja nende kohta käivad igasugused lood. Näiteks mõned uurijad on leidnud, kuidas on võimalik ajalooliselt tõestada ära, et Inglismaa kuninglik perekond on suguluses krahv Vlad Draculaga. Aga samas igasugused aadlipered olid ju enne vanasti omavahel suguluses. Kui sa just Tartaaria teooriat ei usu, mis läheb veel süngemaks, eks ju. Ma hiljuti vaatasin ühte kanaldajat, keda paljud inimesed kiidavad, et oi, ta annab nii head informatsiooni. Võib-olla. Ma ei tea, ta tegi küll ennustusi selleks aastaks, mis läksid väga hästi täppi Donald Trumpi valitsemisajaks. Ehk siis see nende ennustuste üle ma küll kiidan teda. Aga ta rääkis sellest, et selle just Eestit külastanud prints Williami abikaasa kõrvaldati. Samamoodi nagu Diana 90-ndatel. Aga seekord teistmoodi, mitte nii avalikult. Vaid ta lihtsalt kõrvaldati. Öeldi, et ta jäi haigeks ja siis temast tehti kloon. Ja tema klooni oli vaja välja treenida, et ta oleks ikkagist adekvaatne kodanik ühiskonnas. Ja siis mul käis podcastis üks inimene, Kaia-Liisa Reinut, et Valguse kanal, eks ju. Tema rääkis, et igasuguseid tegelasi on kloonitud, et Donald Trumpist on mitu klooni ja Muskist on kloone ja Bidenist oli lausa nii mitu klooni ja osad eksisid vahest liftidesse ära ja. Aga mis mind kõige rohkem selle nagu kogu teema juures nagu ajas nagu sõgelema, eks ju. Et ma olen inimene, kes on väga tugeva kujutlusvõimega või siis hoopis väga heade instinktide ja tajudega, kes teab. Targad filosoofid on öelnud, et kahtle kõiges, eks ju. Nagu teooria, et Francis Bacon oli tegelikult William Shakespeare ja William Shakespeare oli tema kirja nimi ja Francis Bacon oli roosikristlaste juht ja ühtlasi ka nii-öelda õigete, nii-öelda heade vabamüürlaste juht, kes üritas inimkonda tuua valgust ja haritust. Ja kui me vaatame Shakespeare'i, siis kogu teatri haridus põhineb ikkagist sellele, mida Shakespeare suutis korraldada. Et ta läks kohe alateadusesse oma lugudega. Aga nii, lähme tagasi teema juurde. et Michael Jackson olevat olnud esimene kloon, keda avalikult klooniti. Esimene selline supertäht, kes hakkas vastu võitlema, tahtis paljastada salajaste organisatsioonide kurja töö ja siis ta kõrvaldati ja temast tehti kloon. Aga kloonidel on see probleem, et nad hakkavad kähku lagunema. Ja siis mõeldi teooria välja, või lugu, et Michael Jackson soovib hakata valgeks poisiks ja sellepärast siis ta hakkas ennast valgeks tegema ja järsku hakkas ta lagunema. Oi, nina kukkus otsast ära ja see on sellepärast, et need iluoperatsioonid läksid veidi nihu.
okei. Äkki teda hoopis klooniti. Võib-olla. Ma ei tea. Aga need lood on nagu nii huvitavad. Ja siis mul käis saates Toomas Piik ja ütles, et 19. sajandil klooniti enamus inimkonnast ja me oleme kloonid ja järeltulijad. Okei. Aga siis see pidi olema mingi teine kloonimissüsteem, et ma ei ole siin niivõrd lagunev. Või äkki sellepärast suurel osal inimkonnast hambad lagunevadki, et me oleme kloonid ja järeltulijad. Et ikkagist oleme sellise kehva ehitusega. Võib-olla. Ja kui sa vahepeal vaatad seda, siis kui sa soovid häälestuda oma algsagedusele, oma algsele helile, siis ma pakun 1:1 häälestusi Zoomis kui ka siia koha peale tulles. Et häälestan sind ülemhelide kristallkausiga ja kui vaja, siis ka mõne teise pilliga. Et alt leiad minu kontakti, saad ühendust võtta. Praegu kasutab võimalust ära, eks ju. Nii, lähme edasi. Ma parandan sind sinu kloonimiskahjustustest ära, eks ju. Okei. Ja ärge saatke minu juurde kloone, ma võpatan, ma hakkan kartma neid. Okei. Aga kui me lähme nüüd hoopis teise inimese juurde, et Kristiina Raie, kes rääkis mõned aastad tagasi, et kuidas meil selline energeetiline olend, kes seda maailma juhib, et see on välja vahetatud, et reptiilid lahkuvad siit planeedilt ja need on tulnud nagu natuke rohkem inimese moodi olend, kes on hiiglaste soost ja kes hakkab seda maailma valitsema. Ja kui ta seda juttu rääkis, siis ma kuidagi viisin selle Elon Muski ikkagist selle olendiga kokku, et ikkagist jah, et see uus valitseja on rohkem ärile keskendunud, rohkem nii-öelda ta hoida planeeti funktsioneerimas, et tal pole vaja enam toituda inimeste hirmu energiast. Et kes see mees oli, kes hiljuti ära suri, Arvo äkki, kes räägib sellest, et me elame energiadefitsiidi maailmas. Meil on alaline energiapuudus ja muud asjad. Et see kõik tundub väga loogiline, kui erinevad inimesed räägivad juttu ja hakkad neid pilte kokku panema. Aga kes siis tegelikult valitseb? No, praegu me elame majanduslikus sõltuvusmaailmas. Ehk siis meie majanduslikud otsused valitsevad siin maailmas. Ja maailma tippjuhid on tihti inimesed, kellel on palju raha, ehk siis nii-öelda klassiühiskond, ehk siis vara omamine, jurisdiktsioon valitseb inimesi. No, jurisdiktsioon tekitab ka palju puudusteadvust, hävingut, ülekaalulisust ja alakaalulisust võrdses proportsioonis. Ja praegusel hetkel see ebavõrdsus, majanduslik ebavõrdsus hävitab keskklassi ja kui keskklass hävineb, siis ka nii-öelda vaesem klass hävineb või tekib juurde, eks ju. Lihtsalt vaesus suureneb. Lisaks see vähene vara, see koondub siis kitsa ringi juurde kokku. Aga ikkagist ma ei usu selles agendas, et tulevad 15 minuti linnad. Et kindlasti proovitakse neid teha ja niimoodi. Sest lõpuks ikkagist valitseb siin maailmas armastus. Kaunis asi, mis on elu andev jõud. Et siin on ka need väga head teooriad, et need osad, need popstaarid ja superstaarid on hingetud ja siis ma nagu mõtlesin juba, et nagu, yes, ma teadsin, Rihannal pole hinge, yes, ja siis ma teadsin seda ka, et A$AP Rockil pole hinge. Ehk siis need kaks kuulsat lauljat, eks ju, et üks on popstaar ja teine on räpstaar. Ja siis oli uudis, et nad saavad koos lapse ja siis ma olin nagu, ma teadsin, nad olid oma hinge maha mõõnud, kuidas nad omale nüüd lapse said, eks ju. Armastus päästab maailma. Armastus päästis ka Michael Jacksoni võib-olla. Ja et võib-olla jah, armastus päästab inimesi järgmises elus. Aga ei, John Lennon ka ütles, et armastus ja
et kui sa tahad siis tõelist meelelahutust, siis soovitan John Lennoni lese laulmist kuulata. et see on veel veidram kui see, mida mina teen. Suurepärane värk. Aga jah, et armastus valitseb maailma. Aga tegelikult lihtsate inimeste teod ja armastavad liigutused, et nendes Siberi helisevate seedrite raamatute seerias Anastasia rääkis nii toredasti, et 90ndatel Venemaa aednike armastavad hoolitsevad käed hoidsid ära maailmas tuumasõja. Okei. See on nii ebapopulaarne asi, mis ma praegu ütlesin. Venelased on kõik viharaevu õhutavad inimesed. No ei ole, me kõik oleme inimesed. Ja nagu üks inimene ütles, täna kuulsin seda tsitaati, ma järjest tulistan neid, ütles, et kui Napoleon Hill ütles, et kui inimestel on haigused, mingi organ on haige, siis ka igal rahval on oma organ haige. Ja Eesti rahval, kui me vaatame, kes meil nüüd praegu ministriteks said ja kes meil valitsuses on olnud paarkümmend aastat, siis ma ütlen, et meie rahval on see 3. silm haige. Käbinääre. et Eesti rahval on väga hea. Sellest video pealkiri. Et kas Eesti rahva käbinääre on haige? Ma ei hakka siin nimesid nimetama, kes seal valitsevad. Nad on lihtsalt kurjad ja väelad inimesed. Me peame rohkem oma loodusvarasid ära kasutama. Nagu mida perset? Palun vabandust, aga et see on nagu nii debiilne, et sa ajab naerma. Vot selles on asi. Ja ma ei tea, nagu öeldakse, et nagu armasta oma vaenlast ja armasta meie peaministrit, aga nagu kuidas, aga kas nagu saab nagu armastavat mingit ihunuhtlust või mingit varade konfiskeerimist, võimu konfiskeerimist nagu määrata nagu armastavast kohast sellistele nagu imbetsillidele, eks ju? Ma ei tea, see oleks nii tore, kui saaks armastavast kohast neid karistada, eks ju? Aga mina olen kongisõdalane, jah, ma mängin kongi, eks ju, ja siis ma tean, et kui meil on piisavalt palju inimesi, kes võitlevad selle rahuvibratsiooni eest, kes hoiavad keskkonda, siis me üks hetk saavutame kriitilise massi ja lõpeb see lollus, et alati on võimalik neid asju ümber pöörata, et Taanis seda tehti, mis siis, et Taanis on peale Iirimaa kõige vähem metsa Euroopas, aga taanlased said sellest aru, siis kui oli juba hilja, aga ikkagi on nad ägedaid asju teinud. Ehk siis seda kõik on võimalik teha ja meil on vaja teha koos revolutsioon. Meil on vaja luua ökokülasid. Nüüd sa paned selle video kinni, ta hakkas kogukondadest rääkima. Ära pane videot kinni, sest ma ei räägi kommuunidest. Ma räägin sellest, meie maja on siin, teie maja on siin, meie perel on 1 hektar maad, teie perel on 1 hektar maad. Pluss meil on veel ühiselamud noortele näiteks või meil on ühiselamud inimestele, kes soovivad proovida meie külas elada. Pluss meil on ühine farmimaa ja bla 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 ja meil on talveaiad ja et säilib oma kodu, oma eraomand. Lihtsalt teeme koostööd. Ja mul käis just podcastis, proovin varsti välja saada Ave Oit, kes nii toredasti rääkis sellest, et eestlased on tegelikult väga koostööaldis rahvas, kui sa suudad nad õiget moodi sütitada ja anda neile jõu taha. Vot. Aga kas sa suudad? See on täiesti teine teema. Ehk siis loome ökokülasid. Mul on see unistus. Kui ma lõpetasin oma keskkooli ära, esimene reaktsioon, ma vaatasin, mis siin maailmas toimub. Täiesti kole, nagu tehnokraatlik revolutsioon, inimesed tarbivad pimesi plastikut ja nüüd, kui ma olen isa, siis ma aitan sellele väga tugevasti kaasa. No jah, aga ma usun, et säästlik tehnoloogia päästab maailma. Ja igatahes siis ma läksin kohe, tahtsin minna ökokülasse elama, läksin ökokogukondade
kogunemisele Saksamaale ja ma tundsin seda kutset, et mingi muutus on siin maailmas vaja luua. Ja see oli äge, kui mõned aastad tagasi need noored, kes selle liikumisega oli Fridays for Future või Extinction Rebellion, et sellega hakkasid mässama. Et väga tore. Et nüüd meil on suured inimesed hakkab mässama. Ei tuulikutele! Et see asi läheb järjest paremaks. Et varsti hakkab meie Riigikogu mässama. Ei globaalsele rohepesule. Võib-olla tõesti. Saad aru, mul on nii head naljad, et ma naeran ise nende üle. Et igaüks ei tee nii häid nalju, et ta oskab enda naljade üle naerda. Vot. See võib olla ka nende nagu isade sündroom, eks ju, et teeme neid isa nalju. Aga kõik, mida ma olen siin videos rääkinud, et ma ise kahtlen ka kogu selles informatsioonis, välja arvatud see Riigikogu asi, et see tõesti nagu, ma kahtlen nende inimeste adekvaatsuses, et nagu laul oli ka, et love revolution, et las tulgu mingi armastuse revolutsioon ja päästame oma metsad, päästame oma looduse, loome koos toimiva ühiskonna, kus inimesed aitavad üksteist, et panevad üksteist üla alla, mitte üla vastu, eks ju. Ära õlga küll teravate asjade vastu pane ikka õlga alla. Tõsta teine inimene üles ikkagist. Jah. Vot. Aga jah, koos me saame luua harmoonilise parema maailma, kus me oleme kõik joondatud ja loome tulevikku, tegelikult ka olevikku. Oma kasvatatud toit või sinu juurest tulev toit, parim asi. Ja meil on tehnoloogia olemas, et me saame luua ka puuvilja istandusi, kus saame aasta läbi toitu. Et jah, tule, räägi muga, kui sul on paks rahakott ja ma juhatan sind inimeste juurde. Ma ei hakka ise teostama. Ma aitan sul teostada ökoküla ja ma aitan sul teostada ise majandava toidusüsteemi. Ma aitan sul teostada reoveesüsteemi, mis toodab joogivett, sellepärast et 5 aastat Eesti ökokogukondade ühenduse juhatuses olnuna ma lihtsalt tean inimesi ja ma tean kogukondasid, ma tean linnasid, kus on tehtud selliseid vägevaid asju ja ma tean, et seda on võimalik ka siin teha. Ja kaks asja on, et kas on nagu grupp inimesi, kes täiega tahavad midagi saavutada või teine asi, et on mõned inimesed, aga neil on palju kapitali. Näiteks globaalset ökokogukondade seda nii-öelda ühendust vedas eest üks Taani miljonär, kes müüs ökotoite ja tema hea tahe aitas sellel asjal toimida. Et see on nagu väga okei asi, kuhu oma raha ja kapital suunata. Aga tänapäeval paljud inimesed hoopis panevad mingitesse veidratesse aktsiatesse, mis õhutavad lõhestumist, vägivalda ja hävingut siin maailmas. Et kui me paneksime oma kapitali kohtadesse maailmas, mis tegelikult kasvab, mis tegelikult loob elu, oleks meil palju parem elu ja siis me saame ikkagist aru, et raha valitseb seda maailma, aga meie tahe juhib raha. Raha ise on neutraalne, aga meie tahe tema juhib. Nägemist!